Rimchaksoa ripengrang, ian gitalgipa video-na dal·e bako na·simangna fishing competition-ko pil·sate u·iatna gita sikenga. Na·simang ia fishing competition-ko na·simangna u·iatengo, na·simang iako nienba na·simang re·ange bakko ra·na gita man·gen. Anga na·simangna ia fishing competition badia biap ong·atenga, iako na·simangna anga u·iatgen. Aro na·simang video-ko bon·e nibo, video-ko bon·e nigenchim ong·ode na·simang uina gita aro ma·sina gita man·gen. Indakenba na·simang niani ja·mano na·simang angni channel-ko namnikpagenchim ong·ode na·simang subscribe ka·e donatpabo, jedakode angni tariatenggipa video-rangko na·simang altuae man·sona gita man·gen. Da·o na·simangna anga joljol screen-o mesokatgen, na·simang niangna gita man·gen. Ripengrang, na·simangna ia fishing competition ong·atgipa biapko mesokatna, biapara ong·jok, na·simang ia nikenga screen-o Asugre. Ia Asugreo fishing competition ong·atenga, na·simang re·ange bak ra·na gita man·gen. Ripengrang, na·simang ia date-ko nikenga, date-ko na·simangna fix ka·soaha. 21 October 2023. Ian date ong·a. Na·simangna somaiko donsoaha. Somaira ong·jok 9 bajioni a·bachenggen. Uchi 3-ona ong·gen. Pring 9 bajioni 2 PM-ona ong·gen. Ripengrang, na·simangna entry fees-ni prize-ko tarisomanaha. Ia na·simang nikenga, entry fees-ni prize-ara ong·jok ticket kingsani dam 2000 ong·gen. Iako na·simang ra·emingna pina gita man·gen. Ripengrang, na·simangna ia prize-rangkoba na·simangna bak gittam dake tarisomanaha. Ia bak gittam dake fix ka·gipa prize-rangko na·simangna mesokatgen, na·simang ia nikenga screen-o. First prize-ko ia na·simang nikenga, 2,25,000. Second prize, 1,15,000. Third prize, 75,000. Iarangan first, second, third prize-rangko na·simangna divide ka·manaha. Ia divide ka·gimin prize-rangko na·simang man·na gita krengbo, jedakode na·simang ia divide ka·gimin prize-rangko man·anggen. Una agreba na·simangna consolation prize-koba anga joljol mesokatgen. Consolation prize mo, consolation prize-de first, second, third-na unbaksana on·dapgipa mo. Na·simang nikenga consolation prize-non on·dapgipasa mo. Main-de first, second, third-san ong·gen, indiba iade on·dapgipasa mo consolation prize-de. Da·o na·simangna consolation prize-ko joljol anga aganatna. Ia na·simang nikenga consolation prize. Consolation prize-ba bak gittam donga. Ge·gittam dake na·simangna divide ka·aha. Skanggipa consolation prize-de 1A ong·gen. Gnigipa consolation prize B, gittamgipa consolation prize C. Da·ode skanggipa an·ching A consolation prize-ko niangchengna. A consolation prize-ara ong·jok saksaoni sak 10-ona na·simang man·anggen. 15,000-ko na·simang man·anggen. Gnigipa consolation prize-ara ong·jok B. Ia gnigipa consolation prize B-ara ong·jok saksaoni sak 10-ona iaban na·simang man·anggen. Saksaoni sak 10-ona na·simang 10,000 10,000 ka·e na·simang man·anggen. Gittamgipa consolation prize-ara ong·jok C. Ia gittamgipa consolation prize-ara ong·jok saksaoni sak 10-ona na·simang man·anggen. Ia saksaoni sak 10-ni prize-ara na·simang saksao 5,000 5,000 ka·e na·simang man·anggen. Uni gimin ia bak gittam dake consolation prize-rang donga. Iako na·simang man·anggen. Na·simang sakantina rules and regulation-ko tarisomanaha. Ia rules and regulation-ko na·simangna poraigen. Na·simang knarikna gita man·gen. Screen-ode nikna gita man·jawa, maina chonchona. Indiba anga na·simangna poraie mesokatgen. Ticket ge·sachi mande saksan pina man·gen. Ticket ge·sachi mande saksan pina gita man·genna. Milsi bipong ge·sa, milside jegitaba kana man·gen. Milsi bipong ge·sana, ticket ge·sachi milsi bipong ge·sana, indiba na·simang milsikode jegitaba kana gita man·gen, ine agania. Gittamgipa milsi gomitingo pekgipa ringanirangko jakkalna man·jawa, ine agania. Na·simang jean participant ka·engachim, na·simang pekgipa ringanirangko ringna gita man·jawana, milsi pemiting somoio na·simangko ringna gita on·jawa, ine agania. Uni gimin na·simang pekgipa ringanirangko milsi pemitingo ringpajachina. Angaba na·simangko mol·molatenga, maina na·simang nita dam rake na·simang entry ka·e pienga. Na·simangko disqualify ka·genchim ong·ode, na·simang gimatanirangko man·gen. Brigipako na·simangna poraitna. Brigipara ong·jok, committee-ni niam iano indake uiatenga. Saksa on·gonoba ine sejok, saksa ong·oba ine song·genchim edemo. Saksa ong·oba je committee prize-ko chamanaha, prize on·aniko dakangaigen. Uamangni tangka ma·pangna soktojagenchim ong·omangba, uamang prize-kode on·aigenna. Prize-kode jeko chamanaha, ukon on·aigen inemina aganenga. Na·simang ia bongagipaniko niode nikna gita man·gen. Na·simang ia sticker tapna gita man·gen. 20 tariko 12 attam bajio man·gen. Mitela. Na·simang re·ange ticket-ko ra·emingana na·simang sticker-ko tapna gita man·aigenna. Indiba na·simang 20 tariko tapna gita nanggenna. 12 bajio tape donna gita man·genna. Ripengrang, na·simangoni saoba contact ka·na sikgipa donggenchim ong·ode, na·simangna anga ia organizer-rangni phone number-ko na·simangna screen-o on·atenga, na·simang ia screen-oniko nie na·simang contact ka·atna gita man·gen. Ia screen-o anga na·simangna on·atenga, na·simang ia screen-oniko na·simang ra·enba na·simang call ka·atna gita ba contact ka·na gita man·gen. Unigimin ripengrang, jean na·simang interest dongachim, na·simang re·ange bakko ra·na gita man·gen. Biapde ian Asugre, Asugrede uan Kerapara area, uchi Chokpot area, aro nike dingtang dingtang ia Imrangpara area, iarang na·simang bakko ra·na gita man·gen. Indiba jean chel·giparangde haida re·bagenba re·bajawama, indiba agana gita man·ja, indiba na·simang ia Kerapara, Rimrangpara, Chokpot area-nirang, Deku area-nirang na·simang re·ange bak ra·na gita man·gen. Na·simangna ia nambeaha, prize-rangba nambejok, na·simang re·ange bakko ra·aiode, na·simang haida saobarangde ia prize-ko man·banaba donga. Unigimin iakosan na·simangna anga da·alo mesokata, na·simangni chakchike mesoahanina na·simang sakantiko mitela.